Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Иҟаҵатәузеи ҳаамҭазтәи ахәыҷы акомпиутер дадымтәаларц азыҳәан, мамзаргьы аҭел аҿы ахәмарра мап ацәикырц азыҳәан? Убри азыҳәан иара изы аинтерес зҵоу акы идгалатәуп, иаагозар, асахьаҭыхра. Иахьазы Аҟәатәи ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны «Аинар» аҿы зҽазыҟазҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. 5 шықәса зхыҵуа Николь хәыҷ зегь раԥхьаӡа дааит аҽазыҟаҵарақәа рахь. Иҟалап, қәрала лара ара зегьы дреиҵбызар. Лқьаад кыдҵаны, лшәыгақәа ҭыганы асахьаҭыхразы лыҽлырмазеит. Иҭылхша дазхәыцуеит. Иахьазы илыӡбеит ашәҭқәа рҭыхра. Лырҵаҩы лыцхыраарала далагоит. Макьаназы лара илыздырӡом аҭыхра иадҳәалоу акәамаҵамақәа зегьы, раԥхьатәи лшьаҿақәа роуп. Аха ацхыраара лоур, агәаҳәара усгьы илымоуп, дсахьаҭыхыҩ бзиахар ҟалоит лаԥхьаҟа. Ари аҭыԥҳа леиԥш иахьазы араҟа асахьаҭыхра рҵоит 60-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. «Аинар» ашәқәа аартуижьҭеи абар 15 шықәса инарыцны иҵуеит, арахь иныҟәахьоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара атәы аҳәарагьы уадаҩуп. Ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны «Аинар» аартын 2002 шықәса рзы. Уи аԥхьа Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭаҿы аибашьра ашьҭахьҵәҟьа иаразнак аҟазацәа Витали Лакрбеи Евгени Котлиарови рыбзоурала иаартын ахәыҷқәа рзын асахьаҭыхратә студиа. Усҟан арҿиара иазгәаҳәны иҟаз ахәыҷқәагьы арҵаҩцәагьы иааџьоушьаратәы алҵшәа бзиақәа аадырԥшит. Урҭ рҭыхымҭақәа ықәыргылан Москва имҩаԥгаз ацәыргақәҵаҿы. Москва ацәыргақәҵа аҟан, ацәыргақәҵатә зал хадаҿы, уа залқәа дуӡӡақәа ҩба астудиа, ахәыҷытә студиа иатәын, нас ҽа ҩба, нас аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа ҳцәыргақәҵа. Абас еилахәны иаҟан. Убра ҳаицын Леонид Еникгьы саргьы. Убри аамҭазыҳәан Владислав Григори-иԥа убра Москва даҟан. Нас ирацәаҩны ицны инеит абри ацәыргақәҵаҿы, ацәыргақәҵа иахәаԥшит, уамашәа игәаԥхеит, уамашәа игәаԥхеит. Убри аамышьҭахь убыс иҟалеит, нас абри иара нас Владислав Григори-иԥа ибзоурала, абри иахьа иҳамоу абри ахыбра, абри ахәыҷытә рҿиаратә ҩны ахьӡҵаны абарҭ ирымазаат ҳәа. Нас аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥган, иагьаартын 2002 шықәса рзыҳәан. Абра аартраан далахәын еицырдыруа, абри иԥызҟаз, алента ԥызҟақәа руаӡәык, Фазиль Абдул-иԥа Искандер далахәын ҳа ҳзыҳәан, уи гәадуроуп, иахьагьы ҳамоуп, ианҵамҭагь ҳамоуп, иара ибжьаԥиҟаз алентагь ҳамоуп, абас. Арҿиаратә ҩны анаадырт ашьҭахь ишьақәыргылан аиԥш зеиԥшу аҵараиурҭақәа ирҿырԥшны апрограмма, аха аҵаратә процесс шазгәаҭаз акәымкәан, даҽа мҩак ала ицеит. Аҵаҩцәеи анапхгареи рԥышәа иаанарԥшит ахәыҷқәа даҽа хырхарҭак ала аҵаратә процесс шрызнагатәу азы. Еиҳа ахақәиҭра рыҭаны, аурок шуроку акәымкәан, хәмаршақә амаҭәар рызнагара. Ахәыҷқәа иаҳа, нас, абри рамкак иҭацалан, уи рықәраҿы иаҟара аус азуӡом. Убри аҟынтәи, нас, иара аԥышәара иаҳнарбеит, ахәыҷқәа иаҳа ахақәиҭра рыҭан, абри асахьаҭыхра ахәмаррахь ииаганы, абас еиԥш иаҳа убри аган алҵшәа иоуашәа ҳбеит. Убыс егьыҟаҳҵеит. Нас ара ибзианы хықәкқәа ҳаман, хәыҷык нас изыхҟьаз-нԥазаалак, иахьа уажәраанӡагь нас уи уанӡа ҳзымнеиӡац, нас, иаҳҳәап, абас еиԥш аиҿкаара аҭахуп, уи иахьагьы ихьшәаӡам. Иаҳҳәап, ара ҳара ҳастудиаҿы ахәыҷқәа зықәра маҷӡоу аус рыдаҳулозар, иаҳҳәап, 12 шықәса дырҭысма, мамзаргьы убригьы шьақәыргыланы, нас араантәи иаҳа нас аҟазара злоу, иаҳа нас азҿлымҳара змоу асахьаҭыхратә школ ахь диасуа. Убри асахьаҭыхратә школ, нас уа 4 шықәса, иаҳҳәап, аҵара иҵеит, убри асахьаҭыхратә школ даналгои, иара ашкол хаҭа даналгои еиқәшәаны, уи нахыс нас иҵара иациҵозаргьы, уи аганахьала ихәҭоу адырра иоуртә еиԥш. Абас, нас уи нахысгьы, нас уи нахыс ара ауниверситет, аучилишьче бзиаӡа ҳамоуп, ауниверситет ыҟоуп, ари Аԥсны анҭыҵуама, иақәнаго азыҟаҵара иоуртә еиԥш, абас еиԥш ацәажәарақәа рацәаӡаны иҟаҳҵахьеит, аиқәшәарақәа ҟаҳҵахьеит, аха абарҭ аидҳәаларақәа уамак макьана алҵшәа рымаӡам. Арахь хәышықәса зхыҵуагьы ирыдыркылоит, аха апрактика уи шзаацәоу днарбеит. Избанзар, ус еиԥш иҟоу ахәыҷы хаҭалатәи арҵаҩы диҭахуп, уи иара мацара диҿызарц. Убри аҟнытә, ишьақәдыргылеит быжьшықәса ашкол ахь ианцо инаркны арахь ирыдыркыларц. Иахьазы араҟа хҩык арҵаҩцәа аус руеит, мышкы заҵәык ауп ашәахьа рхы ианақәиҭу. Абжьааԥны 3 инаркны 6-нӡа ахәыҷқәа аус рыдырулоит. Асабшеи амҽышеи асааҭ 11 инаркны 2-нӡа, ҩ-гәыԥкны рҽазыҟарҵоит. Аҟазара злам ахәыҷы дыҟаӡам рҳәоит, аха иаҭахуп аус идулара. Абзиабара аниуркы, ахәыҷы аус идулара иаҳа еиӷьуп, ани ахбыџқәа раасҭа, иаҳа инага-аагара, иаҳа иахьахәҭоу ихырхара иаҳа иманшәалоуп, дхәыҷнаҵы, дыхбыџхацыԥхьаӡа иаҳа-иаҳа уи уадаҩхоит. Убри аҟынтәи, ҳәарада, ара сара зныкымкәагьы азгәасҭахьеит, абра ианааилак ахәыҷқәа рыбжьы уаҳаӡом. Вот, абас инатәеит, убри иҭыхуеит, ҩ-сааҭк рхы иҩахаӡом. Уажәы иаҳҳәап, нас, аӡәык-ҩыџьак рылашәаргьы, абри абра рыбжьы уқәнамыргыло, абри иаҳҳәап, нас уи ашколқәа рҿы, нас уа ирацәаҩуп, хымԥада, аха уаннеилак аџьџьаҳәа абри ахәыҷқәа ус иҟаӡам. Абри иааит, иныҩнатәеит, акәкәыҳәа рус хәыҷ иаҿуп, рырҵаҩцәагьы даргьы, нас, иҟәындышәынтә угәы иаахәаратә еиԥш, абас рхымҩаԥгашьа ауп. Уи акы, иҩбахазгьы, нас, рҭаацәагьы, нас уи ани асахьаҭыхрагьы, ҳәарада, асахьаҭыхра ҟазароуп, еилкаауп, аха убри адагьы, нас, ҳара хшыҩзышьҭра дуӡӡа заҳҭо, ҳара иахьа, ҳара ҳамацара ҳакәым, нас уи зегьы рҿаԥхьа иқәгылоу ауаҩытәыҩса иааӡароуп, ауаҩытәыҩса дуаҩытәыҩсан иааӡароуп. Ауаҩы ихымҩаԥгашьа, икультура, иҟазшьа, зҳәаз еиԥш, убри аганахьалагьы, нас, излаҳалшо ала аус рыдаҳулоит. Иаҳҳәап, убжьы рдуны ара уцәажәар ҟалаӡом, ари ацәыргақәҵа ӡӡалоуп, иаҳҳәап, ари ауахәама иаҩызоуп, шәыбжьы рхәаҿны шәышцәажәаша. Нас, арҭ абас абра ижәбо аусумҭақәа, ас, уигьы азнагашьа, уигь культуроуп, уигьы ишыхәыҷу ирылааӡатәуп. Са исгәалашәоит, абра раԥхьа, нас, аҭагылазаашьа уи аҟара, иаҳҳәап, иҳамаӡамызт, ҳхы ҳахәартә еиԥш, ишахәҭоу еиԥш, асахьа арамақәа ирҭасаны, егьин аҟаҵарагьы, аха хәыҷык нас ацхыраарақәа анҳау, Министерство акультура аганахьала, сара ианакәзаалакгьы иҭабуп ҳәа расҳәап, ацхыраара ӷәӷәаны иҳарҭоит, иахьынӡарылшо. Аусумҭақәа убас иԥшӡаӡа арамақәа иҭасаны рҭаацәа ианырба, абри ҳа ҳхәыҷқәа роума иҭызхыз ҳәан. Абас, ус еиԥшгьы ҟалеит, да. Иҳәатәуп араҟа аус зуа арҵаҩцәа зегьы шқәыԥшцәоу, ахәыҷқәа аус рыдулара зегьы ирылшом, рызнеишьа амҩа ԥшаатәуп. Иара иҟынӡа улаҟәыроуп дышьҭухырц азыҳәан, даҽакала аилибакаара зыҟалаӡом. Ахәыҷы иқәшәымшәҳәо, уицыхәмаруа асахьаҭыхра агәыбылра ирктәуп. Араҟа арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи абзиабара рыбжьоуп, пату еиқәырҵоит, еизыӡырҩуеит. Иахьа ииашан иаҳааӡаз ахәыҷы уаҵәы иоуп ара иаԥшәымахаз. Уаҵәы уи иоуп изныԥшуа ҳа ҳкультура, уи иоуп изныԥшуа ҳа ҳқьабз, ҳхымҩаԥгашьа, ҳбызшәа мырӡа, зегьы, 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 зегьы. Иахьа иаҳааӡаз, ҳара иахьа иаҳдыруа ахәыҷы, ҳгәы иааҭганы издаҳҵаз, уи уаҵәы иаҳԥылоит. Убри ҳанагха, уаҵәтәи ҳԥеиԥш хәыҷык акалашәа иҟалар ҟалоит. Зегьы рган рыла, аганқәа зегьы рыла, ҳадоуҳатә культура аганалоума, ҳбызшәа аганалоума, ҳхымҩаԥгашьоума, зегьы, зегьы, зегьы рганала. Убри аҟынтәи изаҟаразаалак хеигӡара аҭахӡам, изаҟаразаалак, ишԥасҳәари, ара изауа, сара иаша шәасҳәоит, абра убыс изыҟала сыздырӡом, абра аус зуа зегьы, ҳуалафахәы зегьы реиҵоуп. Ашкол аҿоума, егьи нас, иаҳҳәап, ну, абри акультура аганахь аус зуа зегьы реиҵоуп, ус ибжьахашәа иоуп, аха нас сыздыруам. Уи уажә иаҳҳәап, ара 6000 мааҭ, 7000 мааҭ лоуеит арҵаҩы, абра, мызкы. Ихәыҷык уи ала нас еилкаауп, уаҩ ихы шизныҟәымго, аха убригь ҳахәамԥшыкәа, уаҵәтәи амш ҳәа ҳхәыцуазар, изаҟаразаалак, уи иахәаԥшуа ҳәара аӡәгьы дыҟаӡам. Уи ҳахәаԥшуа зегь ҳазегь ҳдәылҵын ҳцахьазаарын. Аха аӡәгьы дахәаԥшуам, убри сара сгәы иахәоит. Нас абра, нас, коллектив дуӡӡам, аха убриаҟара аҳаҭыр еиқәҵара ҳамоуп ҳара. Ҳара, нас, ҳарҵаҩцәагьы, ҳаргьы, нас, ара Нона Тач-иԥҳа Ԥелиа, нас, аус луеит ахы инаркынгьы ааӡаратә ҟәша аганахьала, егьи убас иҵегьы абра аус зуа, ҳазегьы ҭаацәак реиԥш ҳаҟоуп. Изаҟаразаалак, аиаша азыҳәан, убри даргьы ирбарҭоуп. Ара адунеихаан ҭыӡшәагьы ҳауан иҳамбац, зны-зынла лафны исҳәалоит, абри ҳара шәаҳҿаԥшла аус шаҳуа ҳәа аҭыӡшәа збақәаз анрацәажәоз, схынцәҳа абас абри ауп. Асмаҭ Киут-ԥҳа шықәсык ҵуеит ара аус луеижьҭеи. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа далгахьеит. Лажәақәа рыла, ахәыҷқәа аҵара дырҵара даараӡа илзымариоуп. Асахьаҭыхра бзиа, даараӡа бзиа избоит ахәыҷқәа рҟны аусура. Ахәыҷқәа еиҳараӡак исзааигәоуп аҟнытә. Издыруа ахәыҷқәа ацырҵарц ахықәкы сымоуп. Ахәыҷқәа аус рыдулара еиҳараӡак исзымариоуп, адуцәа рызнагашьа маҷк еиҳа ицәгьазар, ицәгьоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит, аҟнытә ахәыҷқәа рҟны аус зуеит сара. Уаанӡагьы ахәыҷбаҳчаҿы асахьаҭыхра сырҵон, еиҳа исзааигәоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит. Дара бзиа ирбои еиҳа ахәыҷқәа аҭыхра, нас еиҳа ирықәманшәалақәои? Еиҳараӡак аԥсабара аҭыхра бзиа ирбоит, насгьы амультфильмқәа рҟынтә иааганы еиуеиԥшым аперсонажқәа еиҳараӡак иҭырхуеит. Рузана Галустиан лакәзар, аус луеижьҭеи абар фышықәса ҵуеит. Лажәақәа рыла, ирацәаҩуп ргәы ахымшәаӡакәа акыр шықәса арахь иныҟәо ахәыҷқәа. Урҭ дахьрыцклаԥшуаз игәалҭеит, дара еиҳа рлеишәа шҭынчхаз, агәынкылара шышьҭырхыз. С каждым ребёнком нужно отдельно вот работать, и у каждого что-то своё есть. Кому-то нужно досконально всё показать, у кого-то это не нужно абсолютно, они вот любят, им хочется, вот, красками, кисточкой работают свободно. И у них свои всегда в голове какие-то темы, которые они приходят со своими идеями, которые они хотят воплотить. Здесь у нас такая более творческая, спокойная обстановка, где дети больше отдыхают. Они здесь как бы раскрываются. Есть даже дети, которых приводят, допустим, отвлечь от компьютера, от телефонов, у которых дети, у которых уже начинаются проблемы, там, головные боли, да, от чрезмерного сидения перед компьютером. И вот привели мальчика, которому он очень доволен и приходит с нетерпением. Папа приводил и говорил, что с нетерпением приходит сюда, что там, когда же у них начнутся занятия вот с такими. Вот. И, конечно, нам это приятно слушать как педагогам, что дети довольны и что им нравится сюда ходить. Есть дети, которые ходят, конечно, уже несколько лет, занимаются уже вот года, я здесь 6 лет работаю, шестой год пошёл. И вот есть, которые уже вот постоянно вот это все годы, что я здесь, я их уже знаю, и они, к ним ты, конечно, относишься как совершенно к своим уже, это вот что-то другое, я не знаю, как это объяснить. Наверное, я так к своим племянникам не отношусь, как вот эти дети, которые мы здесь, с которыми мы занимаемся. Ахәыҷқәа араҟа ахақәиҭра рымоуп, дасу ииҭаху ҭихыр илшоит. Иаагозар, Асҭан Матуа иахьазы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡаҿы аиааира иазку атема шьҭихит. Уи асахьа дахәаԥшны ақьаад ахь ииаигоит. Еиҳарак аԥсабара исгәаԥхоит аҭыхра. Арахь ухала, аара арахь ухала иуҭаххо, мамзаргьы уҭаацәа уааргама? Мап, схала исҭахуп. Ухала уҭахуп. Шаҟа шықәса ҵуеи арахь уныҟәоижьҭеи? Шықәсык. Санхәыҷызгьы сныҟәон ҩышықәсак. Ак уасҳәоит, ари ашкол аҿы аҵара аҵареи ара иуԥырхагаӡами, ара иузеилагӡома, урыхьӡома? Аиеи. Аҩныҟатәи адҵақәа раҟаҵарагьы урыхьӡоит, усума? Аиеи. Хымԥада, еиҳарак ахәыҷқәа аҭыхра бзиа ирбо, есыҽны изхәаԥшуа амультфильмқәа рҟынтәи аперсонажқәа роуп. Уи иацырҵоит дара рыҩныҵҟатәи рдунеи ирыҵанаҳәо аҷыдарақәа. Рыҩныҵҟатәи рдунеи аарԥшра аус аҿы арҵаҩцәагьы иныркылаӡом. Тебе нужно сейчас найти оттенок, который ты использовал для этой кобры, и попробовать исправить ошибку. Это сложный оттенок, ты здесь много чего смешивал. Охру, может быть, ещё. Поэкспериментируй. Серо-буро-малиновый. Нет, это не серо-буро-малиновый. Может быть, ещё оранжевый ты использовал. Посмешивай, экспериментируй. У Гоши было задание сделать иллюстрацию к мультику или к сказке. То есть то, что он уже ранее видел, может быть, ему читали когда-то, и попытаться это воспроизвести. И мы вспомнили с ним сказку «Рикки-Тикки-Тави», которую он даже смотрел, и теперь это вот сцена с коброй и мангустом. Ну, справляется Гоша с задачей? Да. Гоша, он очень способный мальчик, у него большой талант, и он занимается довольно давно. Гоша не боится использовать какие-то новые цвета, он постоянно что-то смешивает. Для ребенка столько зеленого — это большой прогресс. Столько оттенков намешать, скажем, того же зеленого — это большой прогресс, потому что все в основном используют там два цвета и все. Но Гоша в этом плане у нас идет впереди. С детьми интересно работать, потому что дети не боятся использовать краски, смешивать, не боятся самовыражаться. Чем старше дети становятся, они потихоньку начинают утрачивать. Вот, и самое главное — найти момент, когда это происходит, и постараться помочь им не терять вот эту вот непосредственность. А такие вот маленькие дети, вот, скажем, от 6, от 5 до 8 лет, у них нет таких проблем, поэтому именно это мне и нравится в работе с детьми, их уверенность, их экспрессия, они не думают ни о каких рамках, не думают о том, что они совершают ошибку, они делают то, что им нравится. Это самое главное, что может быть в работе с детьми. Кто-то вообще, может быть, юристом станет, кто-то, может быть, хирургом, но в любом случае это развивает, это слишком темное. Это развивает мировоззрение, цветоощущение, это улучшает почерк, это улучшает внимание, концентрацию внимания. Что еще? Много плюсов, усидчивость. Многие дети не могут долго, многие родители жалуются, что дети не могут долго сидеть, но когда они приходят на занятия по рисованию, через некоторое время, это не одно занятие, не два, должна быть, во-первых, должна быть стабильность, и когда проходит, скажем, месяц или два, уже сами родители видят результат, что дети становятся более усидчивыми, более внимательными, лучше воспринимают информацию. То есть это тоже влияет, это мелкая моторика в том числе, это все влияет на развитие ребенка. Иҳәатәуп ахәыҷтәы ҩны Аинари Суриков ихьӡ зху Липецктәи асахьаҭыхратә школи аимадара бзиа шрыбжьоу. Уи машәыршәа иалагеит, аха аамҭа цацыԥхьаӡа иаҳагьы иӷәӷәахоит. Аҟәатәи ахәыҷқәа русумҭақәа Липецк ицәырган. Уаатәи арҵаҩцәеи ахәыҷқәеи рзын Витали Қацәба мастер-класс мҩаԥигеит. Урыстәылатәи ахәыҷқәа русумҭақәа иахьагьы Аинар азал аҿы икнаҳауп. Март мзазы иаадыртыз ацәыргақәҵа иахьагьы аус ауеит. Аԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоуп Липецктәи асахьаҭыхратә школ арҵаҩцәеи Аинар арҵаҩцәеи аусеицуразы 10 мш Ҟрым рдәықәҵара, уи иалҵшәаны ацәыргақәҵа аиҿкаара. Аҟазацәа ишазгәарҭо ала, арҭ аусмҩаԥгатәқәа доусы рҟазара анырра арымҭар залшом. Урыстәыла, ижәдыруеит, аԥшьахәқәа зегьы, иаҳҳәап, абри ахш рықәуҭәазшәа, абасшәа иҟами, убри рныԥшуеит дара русумҭақәа рҿгьы. Ари ҳара ҳҿы, нас, ҳа ҳхәыҷқәа уажә абра унахәаԥшыргьы, ашәыга иацәшәаӡом, аԥшшәахәы иацәшәаӡом. Нас уажә ус ирҳәалоит, еиҭаираҳалагеижьҭеи ҳа ҳхәыҷқәагьы шәара шәтәқәа реиԥш рыԥшшәахәыла иҳарҽаадыртәо иалагеит ҳәа. Убри агәра згоит, хымԥада, уи хымԥада. Избан акәзар, ҳара ҳусумҭақәа уа зныкымкәа, ҩынтәымкәа ацәыргақәҵаҿы, нас уа мызла ацәыргақәҵақәа мҩаԥыргахьеит. Нас ани ахәыҷы иакәым адугьы акы днахәаԥшуеит, ани игәаԥхаз хәыҷык иара идикылар ҟалоит, уи ыҟоуп, хымԥада. Аҟазара иалшо даараӡа ирацәоуп, асахьаҭыхра, амузыка, акәашара уҳәа. Урҭ идырҿыхоит ацәаныррақәа. Ахәыҷы даныхәыҷу инаркны аҟазара инапы алакызар, шамахамзар дуаҩ бзианы изҳауеит, иаԥхьаҟагьы ихи ижәлари дрыхәо дҟалоит. Адоуҳатә культура змам амилаҭ, нас, уи иҿыцу ҳәа акагь сҳәаӡом, уи нырха змам милаҭуп. Убри аҟынтәи, нас, иахьа излауала, нас, дасу иҳалшо, убри аганахьала ажәҵыс аҭра аныҟанаҵо еиԥш иҳалшо ахәыҷқәа абас акакала ирыдҳарҷаблалар, уи мала баша ишмиасуа агәра згоит, уаҵәы, нас, убри алҵшәа аманы арахь иаҳԥылоит. ҳкультура иаԥылоит, ҳаизҳара иаԥылоит, ҳмилаҭ ирԥылоит, убас еиԥшуп. Ҳагьшахәаԥшуа ҽакалагьы изыҟалаӡом. Иаҳҳәап, уажәы абра 2-3 сааҭ ахәыҷқәа абра, абри ахыбра аҵаҟаҿы рыҟазаара, дара рааӡара иамыхәозар, рдоуҳатә еизҳара иамыхәозар, бжьысрак аганахь рхы рзырхаӡом, убригьы кыр иаԥсоуп. Абасала, 17 шықәса ҵуеит ахәыҷтәы рҿиаратә ҩны Аинар аус ауеижьҭеи. Ари аамҭа зегьы азы уи аусзуҩцәа еихарҳауеит уаҵәтәи ҳԥеиԥш, еиҵарааӡоит акультура зларҵои аҟазара иазааигәои, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра иаҵагылаша, ԥхьаҟа изгаша аԥсуа биԥара.